A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En aengx nzuonx daaih caux mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou oc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo hoqc taux Fi^lipv^poi Sou. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux naaiv buonv Ging-Sou se benx longc jienv haic nyei yietc buonv Ging-Sou dongh tengx mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor sienx duqv wuonv yaac sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex ndau wuov yiem da'yietv zaang gorngv jienv daaih taux ih zanc yiem da'feix zaang. Ih hnoi nyei zunh doz waac yiem ndau wuov Fi^lipv^poi da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Fi^lipv^poi da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi orqc yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc zoux gorn-ndoqv. Giduc zoux gorn-ndoqv bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix jiez gorn muangx fai doqc Ging-Sou nor, oix bun mbuo mienh muoz-doic nzieqc nzingc hnyouv, lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, bun mbuo caux jienv lomh nzoih muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, meih za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh puix duqv yie mbuo baamh mienh zaangc fai taaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih nyei hnamv, meih nyei en. Meih ganh biux mengh meih nyei hnamv bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc weic njoux lungh ndiev mienh. Haaix dauh dongh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh dongh ei jienv meih nyei waac zoux ziouc duqv zipv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en maiv goiv yienc bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Lengc jeiv bun taux yie mbuo Iu-Mienh dongh maaih qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem mbuo Iu-Mienh nyei waac. Naaiv se benx Ziouv nyei za'eix. Naaiv se benx Ziouv nyei ndau wuov fuqv bun taux mienh muoz-doic ih hnoi dongh duqv bieqc daaih muangx Ziouv nyei Ging-Sou, duqv caux jienv muangx ndau wuov yiem naaiv dienx taaih nyei ndau wuov zunh doz waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie lengc jeiv nyei daux gaux kaux bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh korv-lienh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo duqv muangx yiem ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, maiv gunv m'jangc m'sieqv fu'jueiv domh mienh, gox lunx, dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo koi hnyouv zipv Ziouv nyei Ging-Sou, dongh ninh mbuo sienx kaux meih Ziouv Yesu, dongh ninh mbuo a'hneiv mbenc ziangx ninh mbuo hnyouv oix muangx Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh caux mienh muoz-doic gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, ceix ninh mbuo lingh wuonh, ceix ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo nanv wuonv sienx fim, maiv tuix bouc, maiv suei weic sienx kaux meih Ziouv Yesu. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi maaih ziex nyungc dongh seix yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh seix yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih leih go meih Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih ziex nyungc oix ging borqc dongh lengc jeiv hnamv Ziouv nyei mienh, lengc jeiv dongh oix ei jienv Ging-Sou zoux nyei mienh. Maaih ziex nyungc dongh Saadaan, mienv nyei hungh fai maaih ziex nyungc aapv eix daaih hoic, daaih gunv, daaih baeng, daaih ndoh jienv ninh mbuo nyei sienx fim, ndoh jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo maiv maaih nduov duqv bungx nqoi nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv hingh jiex nzengc nyungc-nyungc, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv hnyouv nyei gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv yie cingx daaih daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo yiem ih hnoi. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic koi ziangx Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih caux jienv doqc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Sieqv hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Yie tov Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix, ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei doic aqv. Yie yaac tov meih tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong, aengx maaih Ken^men caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac maaih longx haic nyei hoc-dauh dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv. Oix zuqc hnangv haaix nor bun Giduc zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Baulo fin-saeng se benx yietc dauh dongh maaih buonc liemh naaiv norm jiu-baang Fi^lipv^poi, dongh ninh cuotv mingh zunh kuv fienx jiez gorn yiem Li^ndie nyei maengc, benx sieqv dorn dongh hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh ninh mingh buangh yiem Maa^si^ndo^nie Fi^lipv^poi naaiv, liuz ninh daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv norm jiu-baang se dongh naaiv dauh m'sieqv dorn Li^ndie sienx daaih. Jiez gorn sienx daaih liuz, aengx maaih mienh tim bieqc camv, taux ih zanc maaih jiu-baang hiaangx daaih. Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux naaiv norm jiu-baang. Yiem naaiv norm jiu-baang se maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei. Lengc jeiv mbuo buatc taux camv dauh m'sieqv dorn dongh hnamv Tin-Hungh yiem naaiv norm jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo jangx zuqc yiem ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac za'gengh buatc m'sieqv dorn camv nyei yiem jiu-baang. Se gorngv mbuo samx mangc nor, mbuo buatc m'sieqv dorn gauh camv m'jangc dorn. Maiv gunv mingh taux haaix norm jiu-baang, mbuo yaac buatc taux m'sieqv dorn se gauh camv m'jangc dorn. Maiv hiuv weic haaix diuc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai weic haaix diuc? Maaih ziex nyungc gorn-baengx zeiz nyei fai? Weic haaix diuc m'sieqv dorn sienx Tin-Hungh gauh camv m'jangc dorn? Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Baulo yaac fiev fienx lengc jeiv nuqv jienv kuinx bun taux m'sieqv dorn, lengc jeiv i dauh m'sieqv dorn yiem naaiv douc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, longc jienv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Da'yietv yiem Ging-Sou Fi^lipv^poi 4 zaang 1 yiemc, se gorngv taux oix zuqc kaux wuonv Ziouv Giduc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Ziouv naaiv joux waac, Janx-Gikc waac gorngv, oix zuqc kaux Ziouv Yesu souv wuonv. Oix zuqc kaux Ziouv Yesu souv wuonv fai oix zuqc kaux Ziouv se oix zuqc souv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih duqv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei fai? Haiz korv-fiqv haic fai haiz nzauh, se gorngv haaix dauh baav dongh mbuo hiuv nyei doic fai dongh mbuo njaaux jiex nyei mienh, dongh mbuo wuov juangc jienv hlo daaih nyei mienh, juangc jienv sienx fim hlo daaih nyei mienh liuz, mbuo haiz fienx gorngv ih hnoi ninh mbuo maiv duqv souv wuonv, ninh mbuo guangc Tin-Hungh mi'aqv, ninh mbuo mingh gan jaav leiz fai ninh mbuo mingh hnangv nor mingh pien, maiv longc Tin-Hungh aqv. Mienh muoz-doic aac, muangx naaiv nyungc fienx za'gengh nzauh haic zeiz nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, donv mbuo nyei maengc bun mbuo hiuv duqv gorngv, haaix dauh sienx Tin-Hungh liuz, se gorngv maiv sienx wuonv, maiv kaux wuonv, maiv souv wuonv nor, maaih qangx haih zuqc Saadaan hoic, maaih qangx haih zuqc Saadaan nduov fai bun Saadaan baeng ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo namx njiec, zoux bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh, zoux bun ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, zoux bun ninh mbuo maiv oix fu-sux Tin-Hungh, yaac maiv oix ziepc zuoqv nyei zoux leiz-baaix. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih kuinx jiu-baang yiem Fi^lipv^poi Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh hnamv haic nyei gorx-youz. Baulo gorngv, Yie za'gengh hnamv haic. Baulo gorngv ninh za'gengh hnamv haic jiu-baang. Ninh nyei hnyouv za'gengh bun nzengc jiu-baang. Ninh nyei hnyouv za'gengh hnamv haic jiu-baang. Maiv oix bun jiu-baang haaix nor leih go Tin-Hungh, maiv oix bun sienx nyei mienh guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei gorx-youz aac, fih hnangv nyei ih hnoi se gorngv mbuo muangx naaiv deix kuv fienx, muangx naaiv deix zunh doz waac yiem naaiv dienx taaih, yie oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo. Sienx Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac hnamv haic meih mbuo. Meih mbuo maiv gunv meih benx haaix dauh, ih zanc duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh hnamv haic meih. Maiv daan Tin-Hungh hnamv hnangv, sienx Ziouv nyei mienh, jiu-baang doic, fin-saeng, dongh zoux gong yiem dienx taaih fai zunh doz yiem meih jiu-baang fai, dauh dauh dongh maaih buonc tengx mbuo yaac hnamv haic mbuo, yaac jangx haic mbuo fih hnangv nyei. Baulo gorngv jangx haic Fi^lipv^poi jiu-baang. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv norm jiu-baang, Baulo fin-saeng gorngv, bun ninh a'hneiv, bun ninh orn-lorqc. Se gorngv mbuo mangc gaax norm dorngx nor, mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang duqv maaih buonc caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh, dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Maiv gunv Baulo mingh zunh kuv fienx mingh taux haaix, cuotv mingh zunh kuv fienx taux haaix, ninh mbuo a'hneiv maaih buonc fongc horc, dongh ninh mbuo haih zoux duqv nyei. Ninh mbuo a'hneiv buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, buatc Baulo fin-saeng mingh taux haaix, zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang taux haaix, ninh mbuo hnyouv jangv. Ninh mbuo maiv duqv hnamv taux ganh nyei jiu-baang hnangv, maiv duqv hnamv taux gorngv ninh mbuo kungx oix tengx Fi^lipv^poi jiu-baang hnangv, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv tengx dengv Baulo zunh kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo haih cuotv fim duqv, ninh mbuo a'hneiv tengx Baulo, a'hneiv maaih buonc dengv jienv Baulo zunh kuv fienx mingh taux haaix, ninh mbuo a'hneiv weic bun Ziouv nyei kuv fienx bun mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, dongh sienx wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh, souv wuonv yiem Ziouv Giduc nyei mienh, oix maaih Giduc nyei hnyouv, oix maaih buonc bun Baulo a'hneiv, bun Baulo orn-lorqc, fai bun Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh caux jienv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih maaih Ziouv nyei kuv fienx jangv jienv mingh, jangv jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc yiem Gong-Zoh Sou, mbuo buatc Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx taux buo nzunc. Yietc nzunc mingh yietc norm dorngx, nzunc mingh norm dorngx aengx nzuonx daaih lorz mangc dongh loz jiu-baang. Mv baac norm-norm jiu-baang, norm-norm dorngx dongh mingh, Baulo ganh maiv maaih zinh nyaanh. Baulo ganh maiv haih zoux haaix nyungc se gorngv maiv maaih mienh dengv. Mv baac maaih mienh dengv jienv, maaih ziex norm jiu-baang, maaih ziex dauh maaih buonc dengv jienv Baulo zunh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo ni, hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei gong? Hnangv haaix nor maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong, bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh? Tov Tin-Hungh tengx mouz laanh mienh, bun Singx Lingh zoux gong dongz mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, gorngv mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor maaih buonc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor maaih qangx fu-sux Tin-Hungh, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaic, naaiv se benx da'yietv longc jienv Giduc mienh maaih Giduc zoux gorn-ndoqv. Da'yietv oix zuqc kaux wuonv Ziouv, fai oix zuqc souv wuonv. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh daauh hnoi mbuo goiv hnyouv sienx Yesu taux ih zanc, fai taux Ziouv Yesu aengx daaih, maiv dungx bun yietc dauh tuix bouc, bun dauh dauh souv wuonv. Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen maiv hungh hec. Sienx fim nyei jauv yaac maiv hungh hec. Maaih norm baav ziangh hoc jomc kouv ga'naanh. Maaih norm baav ziangh hoc zuqc ging-borqc siouc kouv ziex nyungc. Mv baac mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem, oix bun mbuo maaih qaqv siec duqv mingh, siec duqv cuotv dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, fai buangh zuqc kouv ga'naanh. Tin-Hungh ganh korv-lienh bun mbuo maaih za'eix, maaih ziangh hoc duqv hingh jiex. Naaiv se longc jienv benx da'yietv. Da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux Giduc zoux gorn-ndoqv nyei mienh oix zuqc horpc fim dongh eix. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic. Mbuo nzuonx daaih mangc yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang, yiem da'nyeic mingh taux da'faam Ging-Sou gorngv, Yie tov Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Ziepc zuoqv nyei juangc gong zoux nyei doic aah! Yie yaac tov meih mbuo tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong. Aengx maaih Ken^men caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou maaih gorn-ndoqv longx haic, maaih njaaux nyei waac, maaih ndau wuov eix leiz gorngv taux horpc fim dongh eix nyei jauv. Fi^lipv^poi jiu-baang maaih m'sieqv dorn i dauh, hnamv daaih maaih gauh camv naaiv, mv baac dongh naaiv deix i dauh, ninh mbuo doix-dekc jaax. Se haaix dauh? Se Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke. Ninh mbuo i dauh se benx kuv mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, jorm hnyouv haic nyei mienh. Ninh mbuo i dauh mv zeiz la'guaih daaih sienx hnangv, mv baac i dauh se benx dongh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh haic, yaac juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, yiem lauh ndaauv caux Baulo duqv maaih buonc caux jienv fu-sux Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix nor, ninh mbuo qaqv zoux kuv fienx nyei gong. I dauh yaac maaih hnamv Tin-Hungh, i dauh yaac longc qaqv fu-sux Tin-Hungh, i dauh yaac maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc qaqv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv caux Baulo zoux gong daaih lauh ndaauv. Mv baac ih zanc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv laanh, ninh mbuo maiv duqv horpc fim dongh eix. Yu^o^ndie maaih eix leiz gorngv taux yangh jauv nyei mienh, yangh duqv wuonv nyei mienh. Sin^ti^ke maaih eix leiz gorngv taux guenx nyei mienh fai guenx doic nyei mienh, dongh bun mbuo maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Mv baac ih zanc naaiv deix i dauh nyei mienh, ninh mbuo nyei mbuox nyei eix leiz doix ngaanc dongh ninh mbuo buangh nyei ziangh hoc. Ninh mbuo maiv doix-dekc jaax hnangv, maiv zeiz juangc doic juangc jiu-baang nyei mienh, fai hnangv jangx maiv hiuv duqv doic nyei mienh, hnangv jangx benx win-wangv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc Tin-Hungh bun fiev naaiv yiemc Ging-Sou? Se gorngv mbuo mangc nor benx hnangv jangx maiv horpc zuqc fiev yiem naaiv. Se gorngv mbuo mangc nor mbuo maiv oix bun maaih naaiv deix jauv yiem jiu-baang zeiz nyei fai? Mv baac weic haaix diuc Baulo, Tin-Hungh bun Baulo fiev naaiv deix Ging-Sou benx Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic aac? Naaiv deix i dauh maiv horpc fim dongh eix hnangv haaix nor haih benx Ging-Sou nyei waac, haih benx dongh Tin-Hungh longc njaaux taux mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc? Weic zuqc Tin-Hungh hiuv gorngv mbuo baamh mienh maaih fiem-fingx, maaih maiv haih horpc fim dongh eix nyei jauv. I laanh maaih ziangh hoc haih hnamv maiv fih hnangv. I laanh maaih ziangh hoc hnangv haaix nor maiv buatc caux laanh, laanh caux laanh maiv caux, buatc maiv horpc. Mv baac Tin-Hungh kuinx oix zuqc horpc fim dongh eix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen yaac maaih naaiv deix jauv. Mbuo yiem norm-norm jiu-baang yaac maaih naaiv deix sic. Haaix norm jiu-baang gorngv maiv maaih naaiv deix jauv nor, wuov norm jiu-baang gorngv-baeqc hnangv. Jiu-baang doic caux jiu-baang doic maaih maiv horpc fim dongh eix nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, norm-norm jiu-baang maaih. Haaix norm jiu-baang gorngv, o, naaiv norm jiu-baang maiv maaih nor, laengz zingh Tin-Hungh mv baac hnamv daaih maaih camv fai zoqc hnangv, fa'hniev fai maaih mv hniev nyei jauv hnangv. Mv baac norm-norm jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo baamh mienh se maaih aapv eix dongh oix zuqc goiv, oix zuqc yienc, oix zuqc tiuv. Mv baac se gorngv haaix dauh longc ganh nyei aapv eix camv jiex ndaangc, longc ganh nyei aapv eix gunv nor, hnangv haaix nor, se maiv haih caux ganh dauh horpc, se maiv haih caux ganh dauh dongh diuc hnyouv, maiv haih horpc fim dongh eix. Weic zuqc naaiv daaih i dauh Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, ninh mbuo i dauh maaih da'hauv nyei jauv, ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo maiv duqv horpc fim dongh eix. Ninh mbuo longc ninh mbuo ganh nyei hnyouv hnamv, longc ninh mbuo ganh nyei eix, longc ninh mbuo ganh oix nyei jauv, maiv nzie ganh dauh, maiv hnamv taux ganh dauh hnamv nyei jauv, kungx hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc, kungx hnamv taux ganh nyei jauv hnangv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh hoic zoux longx, mv baac se ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei gong nyei, ninh mbuo juangc jienv gong nyei zoux, mv baac ninh mbuo buatc ganh dauh caux mbuo hnamv nyei jauv maiv fih hnangv, maiv haih dorh goic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih bun naaiv deix i dauh m'sieqv dorn maiv haih juangc jienv gong zoux. Mbuo baamh mienh za'gengh oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Mbuo sienx gorngv nzunc baav mbuo haih caux ganh dauh maiv horpc, hnamv maiv fih hnangv, buatc maiv fih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, zatv ganh njiec, nyiemc sueih nor, mienh muoz-doic, mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong caux dauh dauh. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc gorngv, Hipv^lu Sou 12 zaang 15 yiemc, Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, maiv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei en, yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih, bun mienh lunc hoic mienh camv waaic. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh muoz-doic, oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en nor, nyungc-nyungc mbuo haih guangc zuiz duqv, nyungc-nyungc mbuo haih hnangv nor, haih horpc fim duqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei en nor, haih maaih miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih. Im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih zoux haaix nyungc? Bun mienh lunc, hoic mienh camv waaic. Weic naaiv Baulo fin-saeng maiv oix bun naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke, maiv horpc fim dongh eix nyei jauv, zoux bun mienh camv, zoux bun Fi^lipv^poi jiu-baang lunc, zoux bun Fi^lipv^poi jiu-baang maaih waaic nyei jauv cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo mouz laanh mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem Taiv deic, yiem Zong-Guoqv, yiem Meiv-Guoqv, fai yiem Janx-Zei Guoqv Janx-Laauv. Mbuo buatc ziex norm jiu-baang mbaang, ziex norm jiu-baang bun nqoi, se weic maaih maiv horpc fim dongh eix nyei jauv cuotv daaih, liuz zoux bun mienh lunc, zoux bun jiu-baang waaic jienv njiec. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv dungx bun mbuo benx yietc dauh dongh zoux bun jiu-baang lunc, mv baac daaux nqaang bun mbuo benx yietc dauh dongh ceix horpc fim dongh eix nyei jauv, benx yietc dauh dongh juangc jienv Tin-Hungh nyei gong fu-sux, maaih hnyouv juangc jienv hnangv ken men caux juangc gong zoux nyei mienh. Baulo duqv fiev yiem da'faam yiemc gorngv, aengx corc maaih ken men caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh. Naaiv deix Baulo maiv duqv gorngv ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix fai maiv maaih hnamv daaih, ninh mbuo se dongh horpc fim dongh eix nyei mienh. Mv baac dongh maiv horpc fim dongh eix se Yu^o^ndie caux Sin^ti^ke. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc zuotc haaix dauh? Mbuo horpc zuqc zuotc ken men aengx caux juangc gong zoux nyei mienh. Zeiz nyei fai? Dongh naaic deix juangc gong Baulo zoux nyei mienh, ninh mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ceix naaiv norm jiu-baang. Ninh mbuo dangv jienv maiv bun im nyei hnyouv, im nyei miev nyei nzungh baetv cuotv daaih hoic jiu-baang. Weic naaiv ninh mbuo siou liouh dongh diuc hnyouv nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Singx Nzung Sou gorngv taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, oix buatc Tin-Hungh nyei en, yiem haaix, yiem wuov oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Singx Nzung Sou 133, Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Gorx-youz horpc fim dongh eix nyei yiem se za'gengh longx nyei, orn-lorqc haic. Naaiv beiv jaaix haic nyei youh dox jienv Aalon nyei m'nqorngv, aengx liouc njiec siaam, aengx liouc njiec taux ninh nyei lui-ndaauv nyei lui-jaang, se hnangv Aamon Mbong nyei mbiungc-suiv, duih njiec Si^on Mbong, weic zuqc yiem wuov maaih Ziouv ceix nyei fuqv, se yietc liuz ziangh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv, horpc fim dongh eix nyei fuqv. Haaix norm jiu-baang maiv maaih horpc fim dongh eix, wuov norm jiu-baang maiv maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Weic haaix diuc? Tin-Hungh nyei fuqv njiec dongh maaih horpc fim dongh eix nyei dorngx. Horpc fim dongh eix za'gengh haaix nor longx nyei. Horpc fim dongh eix za'gengh longx haic, longx haic, yaac orn-lorqc haic, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc? Weic duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei fuqv se hnangv Tin-Hungh nyei en, se hnangv maaih jaax-zinh nyei youh, dox jienv Aalon nyei m'nqorngv njiec taux ninh nyei lui-houx. Aengx hnangv haaix nyungc? He^mon Mbong nyei mbiungc-suiv. He^mon nyei mbiungc-suiv yiem hlang nyei dorngx njiec daaih liouc njiec taux aiv nyei dorngx. Naaiv deix mbiungc-suiv mingh taux haaix, liouc njiec gapv daaih benx ndoqv jangv. Mingh taux haaix, yiem wuov maaih maengc nyei ga'naaiv duqv nyanc hopv, ndiangx duqv longc naaiv deix wuom. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se benx waac-beiv taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Se gorngv maaih dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang, yiem mbuo zoux nyei sic nor, mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei haih liouc cuotv mingh taux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai liouc cuotv mingh taux dauh dauh mienh. Haaix norm jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, ninh mbuo siang-sienx nyei mienh bieqc daaih fai ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv liouc cuotv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Fai haaix dauh dongh maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong, haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv liouc cuotv mingh taux ganh dauh mienh nyei maengc. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Jiex daaih yie mbuo duqv mingh mangc jiu-baang yiem ndau wuov Janx-Taiv deic-bung. Mbuo duqv mingh mangc taux camv norm jiu-baang. Mingh nyei mienh se maaih camv dauh fin-saeng duqv juangc jienv gong mingh, duqv yiem ziex norm dorngx daaih gapv zunv. Yie mbuo yiem Zingh Maix maaih buo dauh mingh buangh ndau-ndorm jauv, yietc dauh fin-saeng yiem Mungv Naan daaih, aengx njiec taux ndiev ndorm jauv, aengx buangh dauh fin-saeng daaih yiem ndiev พิษณุโลก fai yietc norm saengv, aengx njiec mingh, juangc jienv mingh taux mbuo heuc อีสาน wuov bung, nitv ndau wuov Janx-Laauv wuov bung. Yiem naaic aengx buangh ziex dauh fin-saeng daaih gapv jienv zorpc jienv. Liuz yiem i ziex hnoi mingh mangc jiu-baang, mingh taux norm jiu-baang caux jienv ninh mbuo daux gaux, caux jienv orn laanh nyei hnyouv, caux jienv zunh doz fai caux jienv zoux leiz-baaix. Mingh nzengc ziepc lengh norm jiu-baang, mingh taux haaix norm jiu-baang, buatc Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc mienh a'hneiv njien-youh orn-lorqc, buatc jiu-baang yaac a'hneiv duqv zipv, a'hneiv juangc jienv zoux leiz-baaix. Maiv buatc yietc dauh hmien mienv mienv nyei, maiv zipv fai yiem fin-saeng gu'nyuoz, maiv maaih. Meih taaih yie, yie taaih meih. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Nzuonx daaih corc se daaih maaih Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc. Ei jienv Ging-Sou njaaux, ei jienv Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen longc jienv haic. Lengc jeiv yiem jiu-baang, lengc jeiv yiem ndo wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh fai zoux gong nyei jauv, mbuo horpc zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 1 mingh taux 3 yiemc, gorngv taux Giduc zoux gorn-ndoqv nyei mienh oix zuqc kaux wuonv Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic daaih, oix zuqc haaix nor? Horpc fim dongh eix. Tov Ziouv korv-lienh tengx norm-norm jiu-baang, tengx meih, tengx yie, tengx mbuo dauh dauh mienh muoz. Maiv gunv Tin-Hungh bun mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, zoux haaix nyungc gong, maaih buonc zoux taux haaix norm dorngx, zoux taux haaix bung ndau, fai zoux haaix nyungc mienh yiem haaix, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv liuc leiz nyei gong, bun mbuo a'hneiv horpc fim dongh eix nyei caux jienv juangc gong zoux nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux ei dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong. Liuz mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en yiem mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv mbuo caux mienh, maiv gunv mbuo caux Janx, maiv gunv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, maiv gunv mbuo ndo wuov cuotv mingh zoux haengh douh, fai cuotv mingh tengx ganh norm jiu-baang, mingh taux haaix, se gorngv maaih dongh diuc hnyouv, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh, yaac oix ceix fuqv mbuo zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh donv mbuo mouz laanh mienh, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim, maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo dauh dauh mienh muoz oc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, yie oix longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux dauh dauh mienh yiem naaiv dienx taaih, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, tin-dorngh Diex, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Meih nyei fangx zeiv se horpc fim dongh eix nyei fangx zeiv. Die, Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh, dongh maaih dongh diuc hnyouv, horpc fim dongh eix nyei paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih njoux lungh ndiev mienh, yaac horpc fim dongh eix nyei bun Ziouv Yesu hingh jiex baamh gen yaac tengx lungh ndiev mienh, yaac horpc fim dongh eix bun Singx Lingh njiec daaih caux dauh dauh sienx nyei mienh yiem. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih zuotc Ziouv nyei nyungc. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih Yesu zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv, zuotc meih kaux wuonv maiv tuix bouc, taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv tengx dauh dauh. Maiv gunv Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei gong-bou hnangv haaix, ninh mbuo nyei gong oix zuqc ndaam nyei jauv hnangv haaix, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix nyei jauv caux jienv juangc gong zoux nyei mienh, weic ceix Ziouv nyei jiu-baang, weic zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.